Hiche ipu ipa teuvin nasei jiu. Hello, ka insung mite ho, masan ka channel a hin kahin lemcheh uvin ahi. Tuni khu phat a hin thil jat chom le khat nabol u hitin na. Hiche hin bol diu chu hi ahile, hiche ipu ipa teuvin nasei jiu. Ipu ipa teuvin nasei jing u chomnu natiu na. Tenga hijongle, eiti neo lai geiya chu lentol dunga ho ina kichep a, mi nga mi gup kichep chu, mi sagi, mi nga kichepna lah a chu, mi gup ti ana um ji na, hiche ho kichepna lah a chu na. Ajona teng le bou, anungsang teng le bou chu hi kihin hedoh na. Ikhol khol a hile chu chomnu nahi ji ahi a. Hi chomnu kiti chu, thilha lah a, thilha jat neo pen khat ahi a. Hichu, ipu ipa teuvin nasei ji dan chu, jan dunga jong ho na, hiche chomnu chu ana del jiu na. Atenga hile chu chomnu hi thanopna hi ahile, lentol dunga chu, masang lai chu lentol dunga hi chapang ho chu ana kilhai pel jeng, ana ki-ao det dun a tia, na ngol len ta, na kichem ji a chu na. Ahile hiche lai ji ta chu chomnu ho jong thanom jiu ve ti chu. Vate mol a kum 1 kum 2 ho, chapang ho, kum 2 alhai achi, mihem achi thei til bep, chapang ho ti bep bep bou ho chu, chomnu asam sao va na. Hichu akong chan chan hilou le, ato chan chan hi, ahilou le akeng chan chan a chu, asam chu ama chu ana kai a lhai ji ati chu na. Hichu chu thilha ahi vanga chu, ipu ipa te chun asei dan chu ana del jiu chu. Ahile hiche chomnu thanopna chu ipi ham tile lentol dunga chapang ho kichepna lah a chu thanom ji na, tenga chule, chomnu hi mihem lah a na kichem ji a chu khonung le bou na kihedoh ji ati chu. Ahile hiche chomnu hi ikou nom tenga ahile pu ipa teuvin nasei ji dan chu lentol a khu ikeu chai seh na, underwear jong hi kisut lha a, ikeu chai seh na, khong ibeh a tia chu ilam a ahile na, amaho chu athanom in ahung ji uve ti chu. Ateng chule pu ipa te chun ana del jiu ahi ti chu na. Tile amaho asei ki abol thei dan khat kon hi, khut sibi ahi ti chu, khut jem neocha video a hung hin vet diu ahi na. Hiche khut sibi tile atenggol ho, tile ipi ipi anei a adoi bom ho na. Akhut sibi a hi doi um ahi ti chu na. Akhut sibi, hijeh a chu doi anei hijeh a chu adel teng, apu apa te chu ana del teng uva ahile ama hi thing na lou na na, thing dou ho noi jong kisel thei na, ateng ahile ama hi kimu thei ji lou ta, kisel mang ji ta na. Ateng le nado neocha khat ati ham, ipi ti ham, akipal le ti, ti asei u tam kaha het tapon na. Hiche chomnu chungchang thu aha het them ho, aha het gil hon, mabana eihon jong athusim man louna dingin, ihet be theina diuvin na. Hiche hi comment ho hin, hin sei sao sao ute. Nahon jong nahet chan u chu hiche chomnu chungchang thu hin sun uvin ti ahi. Abang khat in kathusei hi gel leu hen, hiche Christian khangtah ipi thilha thusim kisei sei ham ti ahi na. Ahivang thilha thusim jong het angai a na. Adeh a ghost hunter kiti ho khu angai ahi na. Ajeh chu ipi ham ti ahile, thilha umdan hi, hi ahet chan a hi mihem in jong, he kati hi jeh u, thilha hi aum thei le, hingjing Pathen khat jong, eisem a ipau Pathen jong chu um thei ahi ti hi tahsanna min ahin neidoh thei chu na. Hijeh a chu ghost hunter kiti ho na. Adeh a eiho society sunga masanga LHS Minthang kiti khat na, isopi pau, aman jong, ama hi kaloi ahi na, keihon kakihet na ahi. Aman jong ana sei, ana bol ji, ban jom a hi tua aman anga tan, ipi jeh a anga ham ti ho chu kihe tapon, ala nga ong le langkhat na pha ahi na, ahivang ama khel hin khat ahung doh kit in na. Hiche hi a link jong chu kahin pe diu ahi o, hiche Ghost Hunter, Kuki Ghost Hunter na. Hiche Ama jong hi lungset tah in subscribe, share, like, comment kiti ho ana bol u hite, ana bolpeh u hite, ngailut behsah nan ti chu kahin sei ahi. Tua a link jong, a profile ho link ahin, description a kahin pe. Chomcha khat hin seina sung uva chu ngainom lou kisei doh hilou, adih lou, kila khel, ahilou le kisei khel ma ahile, kiseipeh tou te, ol in ti chu kahin sei ahi. Tuin khai video chu chomcha khat thilha film tabang khat a ken kahin bol na, editing kahin bol, henseh na ve pan tau hite.